hai tu we phai tong bukok Sabita de Burma Pulano mem tai sarsongno khulumuya faro tai night tongnare jotorong khulumuya faro Oh, hello.
Hambai. Holom no se kok sadi ni chau ke ba. Sari da mano sai mi ko. Pia ba sini audience te sini judges rok le tini sanai ni sanai. So sini judges rok thani ya phre nai borni bom hai kok ke sarmong rok to. Sini saroron yang ke chang le na. Sabita. Rwchap je vocal tune kaham na do. Haipana khorang na control ma khainai. Kelai mani tong kesar kelai vibrato ko. Abo no kitsa jodi control khaikan kai Rwchap kaham nongan hai ma tong. Do abo no in future nong jokhon Rwchap rok tebo rewas khaipro abo no control khaina inko khaidi kesar ma jaroni ni khorang kelai tong. Abo no actually abo nungbo nini Rwchap no khanadi record khai khanadi bujagani nungko ga abo kisa misa tongo ga abo te kisan kai scale norok je Rwchap tong mana abo onek samai nangai ya prai na abo haing tong ekdom khel khai abo chini ke khunjo nangai tong mane jodi abo nongna khorang roga jaga ta chung yang khai chini khunjo tama ke khanau ga abo no control se abo nini khorang vocal control khagen kai abo ulo in future thik ni thangano to practice ma khane gai singer ni khorang no ngai manai in future Hambai sir. hambai Sir Kaplai. Ma'am Torbala. Kaham no khorang to kirimani baging khana kichali kiru asuk lokoni baskang Rwchap na ba bekhator di ang no jotoni sai kereng hni Rwchap di o jaga tai ke bukri ang saichuk no ang no jotoni keplai apti hini wan sugi Rwchap di hengkai khorang kelima rok bekha kelima rok busak kelima rok bebak kemai thangbai nai hambai Hambai sir. Sir Hemanto. Nung sabono kiri, orang kiri jana ke bukri, joto nini khorang no naisingi tongu khanana ni, abani bangai borok no nung khorang simari nai, Rwchap na ni sekang nung kiri khangke abu hayung nai, tak kiri dido, Tamo nung orang no Rwchap phane man, nung je sering phane ni abu no si Rwchap nai bile, alkate Rwchap ya bile nai. Ga abono kaham ke Rwchap dita aboni bakhaw bishas khaidi ang kaham ke Rwchap nahi do Hambai sir. Sir Sajak. Susmita, ari Sabita, Sir. ang wage hainu nung hainu hong, pula Rwchap pro kay akong kali tungo. Iskolo Rwchap dehne Rwchap pro yakong kali tungo. Oh alka satra so sar nadi bini akong kali dong makan ni. Apula obisyo abu nunggo kisah kirima begino pula fast gan jata nung pula yapang mukra romani ar kisah khot kang kata. Gan nung kiriyang hangkai abu hamai thang nai. Hambai nung tebo kusuko kadi. Hambai sir. Sir Sorot. je judges ro samani je laithane samani amu same no borobai nin khorang je Rwchap progo sur thik na tlango kintu vibration khlaima jaga o kisa disbalance mui thango abono maintain khai tebo future kaham khai mane. Thank you sir. Thank you so much, Sabita. Belake